Телеканал «Культура»-йы кусджыты къорд Ирыстоны исы программӕ «Неизвестные маршруты России» дыккаг сезон. Проекты архайджытӕн сӕ хъуыдыйы ис, туристтӕ стӕм хатт кӕй бабӕрӕг кӕнынц, ахӕм бынӕттӕ равдисын. Афтӕмӕй телеканалы къорд бацархайдзӕн, сӕйрагдӕр цы у, уый равдисыныл дӕр. Регионы ӕгъдӕутты тыххӕй дзурдзысты бынӕттон цӕрджытӕ. Мы стараемся попасть в неизвестные места, в большие заповедники или места, где нельзя выжить. Мы мучаем нашего ведущего, отправляем его на болото, на парапланы и так далее, для того, чтобы зрителю было интересно. Первый сезон прошел с высоким рейтингом, чем мы очень гордимся. У нас было четыре региона, мы про каждый регион снимаем два фильма. Канал «Культура»-йы программӕ «Неизвестные маршруты России» равдыст эфиры уыдзӕн фӕззӕджы йӕ фыццаг сезонӕн равдыстой афӕдзы размӕ. Уӕд исӕг къордӕн бантыст цыппар документалон кинонывы бацӕттӕ кӕнын. Журналисттӕ уыдысты республикӕтӕ Коми, Карелия, Дагестан ӕмӕ Бурятийы. Каждому нужно отправиться по нашим неизвестным маршрутам для того, чтобы действительно узнать ту страну, в которой мы все живем. И ты в любом случае в каждом регионе находишь что-то свое. Вот, например, если мы говорим про Осетию, это, конечно же, ваше кавказское гостеприимство и очень красивый регион. Если честно, я даже не ожидал, насколько Владикавказ ухоженный город.